Halo pemirsa, apa kabar? Info Dunia kembali hadir dengan rangkaian informasi dari berbagai mancanegara. Bersama saya Dewi Manik, simak informasi selengkapnya. Informasi utama kita di mana perdagangan satwa liar ilegal menghasilkan sekitar 23 miliar dolar per tahunnya. Menurut Departemen Keamanan Dalam Negeri Amerika Serikat, Bandara Los Angeles ini sebagai salah satu pintu masuk perdagangan satwa yang berupaya meningkatkan kesadaran publik lewat sebuah pameran. Akhirnya Fluffy tinggal di sini, di Wildlife Learning Center di Silmar, California, setelah ia tumbuh terlalu besar untuk bak mandi di rumahnya. Pemiliknya menghadapi ancaman hukuman karena memelihara hewan eksotis, termasuk buaya sebagai hewan peliharaan, merupakan tindakan ilegal di California. David Richert adalah salah satu pendiri pusat pembelajaran di mana Fluffy dan beberapa hewan eksotis yang ditelantarkan lainnya sekarang tinggal. This is an American alligator that someone had as a pet. They were keeping it in their bathtub. And in that case, they actually just relinquished it on their own. Sarah Walker dari Asosiasi Kebun Binatang dan Akuarium mengatakan bahwa mencari hewan eksotis di pasar gelap sangatlah mudah. Across the United States, wildlife inspectors are seizing 27 live animals a day. They're being smuggled sometimes through the mail, sometimes on airplanes, in cargo, and on passengers. Believe it or not, people with birds and turtles and all sorts of animals literally taped and strapped to their body. Para petugas di Bandara Los Angeles, pintu gerbang udara utama di pantai barat AS, menemukan banyak hewan eksotis. Seperti pada 2017, di mana para petugas menangkap seorang pria Amerika yang menyelundupkan 93 ekor burung di dalam kopernya, dan hanya 8 burung yang selamat. Jadi, di bandara inilah, para ahli konservasi memutuskan untuk membuka pameran, mengangkat isu perdagangan satwa liar. This is our 4th exhibit in the United States. LAX is a critical location for us, however, because it is such a busy port. They see a lot of live animals and animal products being smuggled in on a daily basis. Perdagangan satwa liar menghasilkan sekitar 23 miliar dolar per tahun bagi para pemburu dan penyelundup, menurut Departemen Keamanan Dalam Negeri AS. Richert mengatakan bahwa burung adalah salah satu penghasil uang terbesar. Some species of bird that come to mind can be very expensive, like toucans and different types of parrots that are endangered. Those come with a big price tag. A lot of the exotic cats, even tigers, are surprisingly not as expensive as you might think. Dan tragisnya, menurut sebuah penelitian baru-baru ini, sekitar 70% hewan peliharaan eksotis yang diselundupkan mati, bahkan sebelum mencapai pasar. Dan hewan-hewan yang berhasil diselamatkan seringkali berakhir di tempat penampungan yang tidak tahu bagaimana cara merawat mereka. Menurut World Wildlife Crime 2024 yang diterbitkan oleh Perserikatan Bangsa-Bangsa, terdapat hampir 4.000 spesies flora dan fauna yang terdampak oleh penyelundupan liar. 3 spesies yang paling terdampak adalah terumbu karang, kelompok buaya, dan juga kelompok gajah. Dari Washington DC, saya Rio Tuasikal dan tim VOA. Kita beralih ke informasi selanjutnya di mana penjualan online di Amerika Serikat akhirnya ini menembus 14 miliar dolar menurut Adobe Analytics ya, di mana setelah raksasa retail online Amazon menggelar Prime Day pada 16 hingga 17 Juli. Namun diskon Amazon yang lalu disusul Walmart, Target, dan juga retail lainnya ini menurut regulator juga disertai maraknya penipuan bermodus diskon. Raksasa retail Amazon menggelar Prime Day. 2 hari dipenuhi diskon besar-besaran, kadang berupa diskon yang hanya berlangsung singkat. It is our 10th Prime Day. This year, we're celebrating the event across 24 countries worldwide. This is the Prime Day where we have more deals from small businesses than ever. In fact, 60% of sales from Amazon are from independent sellers. Retail lain, baik retail online maupun toko retail fisik, juga menggelar diskon besar-besaran pada Juli, mengawali belanja back to school atau kembali ke sekolah bagi anak-anak. Dengan masih relatif tingginya laju inflasi di Amerika Serikat, maka banyak konsumen masih pilih-pilih sebelum membeli. Dan dengan diskon besar-besaran yang ditawarkan pada bulan Juli ini, retail berharap bahwa semakin banyak konsumen rela untuk merogoh kantong masing-masing
untuk membeli berbagai keperluan, bahkan keperluan non-esensial. Tapi bersamaan dengan serbuan diskon, Lembaga Pengawas dan Akreditasi Usaha, Better Business Bureau, meminta konsumen berhati-hati. A lot of retailers are having their big July sales at this point, so we know that scammers like to prey on people who are online shopping, if it's an inbox message, if it's a social media message, if it's a fake website that pops up. This is the time that we do see this type of activity. Banyak penipuan berupa phishing atau memancing data pribadi menggunakan tautan yang menggoda konsumen untuk tak sengaja mengisi data pribadi mereka. Be very careful with any emails that come into your inbox. Know what you've subscribed to. Take a really close look at the email to see if there's any telltale signs of a scam email. Don't be so quick to give up your personal information. If you see a deal that's too good to be true, it probably is. Ada lagi modus penipuan baru dengan ulasan palsu. If you see a bunch of 5-star reviews that all look like they were written recently or they have the same type of language, those could be fake. So it's a good idea to possibly avoid that retailer or that product. Knowing what that product retails for, if it's an item that is sold out everywhere, but all of a sudden here it is, that's a red flag that consumers need to watch out for as well, that the product could be counterfeit. Peringatan untuk teliti sebelum membeli sering dikeluarkan Better Business Bureau dan juga Komisi Perdagangan Federal FTC. Selama 2023, FTC mencatat total kerugian warga Amerika Serikat akibat penipuan mencapai sekitar 10 miliar dolar, peningkatan 14% dibandingkan angka tahun sebelumnya. Penipuan belanja online adalah jenis penipuan paling merugikan kedua setelah penipuan berkedok penyamaran. Dari Washington DC, Nova Purwadi dan tim VOA. Dan informasi selanjutnya, berbagai indikator mulai menunjukkan laju inflasi di Amerika Serikat mulai mereda setelah sempat kembali menguat. Namun di sisi lain masih ada kekhawatiran soal ancaman resesi yang juga ditandai PHK massal. Analisis mencatat ini pasar tenaga kerja Amerika Serikat kini rentan akibat iklim usaha dengan suku bunga tinggi. Tingginya harga berbagai kebutuhan hidup terus mencekik konsumen Amerika Serikat. You can go to grocery store and then you come back. Price been a boost up, and then like I said, some people just can't afford it. They about the same. They kind of like they look like they went down a little bit, but not much. Dua indikator utama laju inflasi yang baru terbit bervariasi. Indeks harga konsumen turun secara bulanan untuk pertama kalinya sejak Mei 2020. Secara tahunan, kenaikan indeks harga konsumen melemah ke 3%. Semakin mendekati target Bank Sentral AS atau Federal Reserve sebesar 2%. Pada saat yang sama, indeks harga produsen yang memantau harga barang di tingkat grosir menunjukkan peningkatan melebihi ekspektasi. Setelah bulan sebelumnya, harga di tingkat grosir mengalami stagnansi. Data terakhir menunjukkan peningkatan indeks harga produsen mencapai 2,6% secara tahunan, melebihi ekspektasi analis sebesar 2,3%. Bervariasinya data seputar inflasi sebelumnya kembali ditekankan Kepala The Fed, Jerome Powell, dalam dengar pendapat di Kongres. Banyak wakil rakyat bertanya, kapan The Fed mulai menurunkan suku bunga? We need just to see more good inflation data. That's all. We had 7 months of good inflation data at the end of last year. Then we had a quarter, really a month or so, where inflation went up, and now we had one really good inflation reading and one pretty good one. We just need to see more so that confidence rises. I'm not going to are we weeks away, months away? I'm going to try to avoid sending any really specific signals about time today because it's going to depend on the data. It also matters what's going on in the labor market, though. We've also said that if the labor market weakens unexpectedly, that could be a case for loosening policy as well. Really, we're weighing both those factors. Data ketenagakerjaan memang menunjukkan perlambatan penciptaan lapangan kerja dan peningkatan angka pengangguran ke 4,1%. At this point, we've seen unemployment tick up. Headline payroll growth has been fine, but initial claims are higher than they have been. All of the JOLTS data points to a cooler labor market. So you want to see signs that the Fed is at least acknowledging, if not explicitly, starting to cut rates tomorrow, that the labor market weakness is something they're concerned about, that it's no longer a major pressure on inflation, which I don't think it is. And it opens the door to not just September, but additional rate cuts later this year and early next year, which at this point, the market, needs to see. I think the economy is cooling underneath our feet, and the labor market, which has propped up consumer spending for a couple of years, is starting to wobble.
Pengamat dan pelaku usaha serta pelaku pasar umumnya tetap memproyeksikan The Fed bakal mulai menurunkan suku bunga acuan pada pertemuan September. Dari Washington DC, Nova Purwadi dan tim VOA. Trajektori laju inflasi di Amerika Serikat belakangan cukup memuaskan pejabat Bank Sentral Amerika Serikat atau Federal Reserve, termasuk indeks harga pembelanjaan konsumen pribadi yang juga semakin mendekati target 2% setelah melampaui 7% pada pertengahan 2022. Akankah ini membuat The Fed segera turun suku bunga? Simak informasinya. Sejumlah anggota Komite Pasar Terbuka Federal Badan Bank Sentral AS atau Federal Reserve yang menentukan kebijakan suku bunga mengisyaratkan penurunan suku bunga semakin dekat. Anggota Dewan Gubernur Christopher Waller menyatakan kemungkinan ini dalam pidato di Bank Sentral Kansas City. Dan Presiden Bank Sentral New York, John Williams, mengatakan hal serupa kepada harian bisnis The Wall Street Journal. They have an overly rigid policy framework. They treat 2% as if it was chiseled on a tablet and descended from the heavens, when actually there's evidence that's too low. And they only look at PCE core versus a broader range of indices. So that's bad, but what's good about it is it's easy to predict what the Fed's going to do. So when PCE goes down below 2.5, it's getting close to their target. PCE atau Indeks Pengeluaran Konsumsi Pribadi adalah indikator inflasi yang paling dirujuk oleh The Fed dibandingkan Indeks Harga Konsumen atau CPI dan Indeks Harga Produsen atau PPI. Setelah turun teratur selama 2023, laju inflasi kemudian menguat kembali memasuki kuartal pertama 2024 dan harga baru mulai stabil memasuki kuartal kedua. Ini menguatkan dugaan dari analis bahwa Bank Sentral AS bisa mulai menurunkan suku bunga acuan mulai September. Tapi sebagian analis tak menutup kemungkinan bila penurunan suku bunga dilakukan lebih cepat. So it's clear that they should cut. The only reason they won't cut in July is that they don't trust their own forecasting. They've been horrifically bad forecasters of inflation. Everybody knows about their transitory debacle. So they're reluctant to move quickly for that reason. So they'll wait for more data. They have no confidence in their own forecasting appropriately because it's been terrible. And so they're going to be conservative. But the economy is weakening, so they're taking a risk with the economy. I think we're going to be fine. But they should cut in July, but they definitely will cut in September. Menurut pengamat, perlambatan penciptaan lapangan kerja menjadi salah satu pembenaran untuk bertindak lebih cepat. So directionally, yes, the labor market is still looking good, but I think there's a lot of yellow flags under the hood that, if they all kind of conspired at the same time, could present, a picture of a slowing labor market much quicker than people anticipated. And so I think this is where the balancing acts for the Fed starts to get, really tricky in terms of, how quickly, if at all, do we see the data deteriorate? It hasn't started to yet, but it's showing signs that it will. And then to what degree does the Fed, try to preempt that by lowering rates potentially even sooner than September? Setiap ditanya, anggota Komite The Fed cenderung mengelak memberi tanggal pasti dan menekankan akan tergantung pada data yang terbit sebelum pertemuan. Dari Washington DC, Nova Purwadi dan tim VOA. Terima kasih Anda masih menyaksikan Sinpo Dunia dan kita lanjut informasi ini. Keterkaitan media sosial dengan kesehatan mental anak dan juga remaja terus mengundang perhatian peneliti, orang tua hingga pembuat kebijakan di Amerika Serikat. Di tengah pro dan juga kontra di tingkat federal, sejumlah negara bagian memperlakukan pembatasan sendiri untuk melindungi pengguna berusia 18 tahun ke bawah. Pemerintah negara bagian New York memberlakukan restriksi baru atas media sosial bagi anak, menyasar algoritma yang diyakini membuat medsos bersifat adiktif atau memicu ketagihan. Peraturan New York juga memblokir notifikasi kepada anak mulai tengah malam hingga 6 pagi. When it comes to protecting our kids, as New York's first mom governor, okay, this is where you hit me. I'll take on a fight for our kids any day of the week. For years, we've watched our kids spiral downward, wrestle with feelings of depression, anxiety, low self-esteem. How do they get out of that? NetChoice, Asosiasi Industri Teknologi yang mewakili X, Meta, dan perusahaan media sosial lain menolak restriksi di New York yang dituding melanggar kebebasan berekspresi seperti dijamin dalam konstitusi AS. New York hanyalah salah satu dari negara bagian di AS yang memberlakukan restriksi terhadap media sosial terkait dengan kekhawatiran soal kesehatan mental anak.
Sebelumnya, Florida misalnya telah memberlakukan peraturan yang melarang sama sekali anak usia 14 tahun ke bawah membuka akun media sosial. Dan bila pun mereka telah berusia 14 atau 15 tahun, mereka harus lebih dulu mendapat persetujuan dari orang tua untuk bisa membuka sebuah akun media sosial. Dampak media sosial kepada kesehatan mental anak kembali mendapat sorotan setelah Surgeon General atau Kepala Korps Layanan Kesehatan Masyarakat AS, Vivek Murthy, mendesak Kongres bertindak, antara lain dengan pencantuman peringatan soal risiko gangguan kesehatan mental akibat media sosial, seperti halnya peringatan bahaya merokok pada bungkus rokok. I don't know that it would necessarily deter that many children from using social media. Sometimes they even are enticed by the thought of something being not for them. But I think it will give legitimacy to parents who want to point to a reason when kids say, why can't I do it? Now we can say, well, it's harmful for you, and here's why. And it helps shift and validate what parents tell their kids. It might even provide kids an excuse to give their friends if there's a warning saying this is harmful. Menurut seorang psikiater di Endeavor Health di Chicago, usulan peringatan bagi pengguna media sosial ini adalah langkah awal yang tepat. We need a community, we need a cultural, we need a policy decision ultimately, or solution ultimately, because it's going to take a village to make this change. Apapun restriksi yang keluar di tingkat negara bagian atau federal, bila dipandang melanggar konstitusi, maka peraturan tersebut bakal menghadapi gugatan di pengadilan. Di Ohio dan Arkansas misalnya, restriksi terhadap penggunaan medsos oleh anak akhirnya ditangguhkan pemberlakuannya oleh hakim federal. Dari Washington DC, Nova Purwadi dan tim VOA. Dan informasi berikut ini di mana pemerintah Amerika Serikat belum lama ini mengumumkan pendanaan langsung sekitar 6,4 miliar dolar untuk mendukung pusat produksi semikonduktor milik raksasa teknologi Korea Selatan di sebuah kota kecil di Texas. Kamar dagang setempat berharap pabrik baru ini akan memicu kembali ekonomi yang juga sempat merosot. Kota Taylor sekilas tampak seperti kota-kota kecil lain di Texas. Namun di pinggiran kota, di seberang jalan raya yang ramai karena ada SMA, raksasa teknologi Samsung mengerahkan 10.000 orang untuk bekerja 24 jam membangun pusat produksi semikonduktor yang besarnya akan 2 kali lipat dibanding fasilitas utama mereka Pyeongtaek di Korea Selatan. Kamar dagang Greater Taylor menyoroti pentingnya pabrik ini. Well, we've been in about 50 years of economic decline, and this is bringing vitality back. I am so pleased the role my community is playing in our national defense, the importance of bringing semiconductor chip manufacturing back to the United States. We felt so many shortages during COVID, and a lot of those supply chain shortages went down to semiconductor chips. Samsung mulai beroperasi di sini pada awal 2022. Pemerintahan Biden bulan lalu mengumumkan pendanaan sebesar 6,4 miliar dolar untuk proyek ini. Sebagai imbalan, Samsung diperkirakan akan meningkatkan investasi awal 17 miliar menjadi 40 miliar dolar di tahun-tahun mendatang. Brent Rydell adalah wali kota Taylor yang berpenduduk 16.000 jiwa. We were only about 5 years removed from the entire valuation of the city having been assessed. Everything in the city assessed at less than $1 billion. So to say that this is a company looking to invest $17 billion was a little mind-blowing. Saat jalan-jalan di seputar kota, Brent menunjukkan taman skate yang populer dan bengkel mobil, tapi juga banyak bangunan yang terbengkalai. Menurut Raquel Torres yang memiliki toko bunga di pusat kota, dampak ekonomi yang diharapkan tidak terjadi cukup cepat bagi sejumlah pemilik bisnis. Samsung coming to town is a good thing, but not now. We're not seeing the rewards yet, but values for businesses have gone up as far as the property taxes. Therefore, they're charging more rent and it's forcing companies to go out of business. Sang Naomi Kim juga menantikan pelanggan baru. Ia mengambil kesempatan di kota ini setelah diberitahu orang tuanya di Korea Selatan yang melihat pabrik baru Samsung di berita lokal mereka. Ia membuka restoran Korea pertama di Taylor dan sebagian besar pelanggannya adalah warga setempat yang penasaran. They never really had a Korean food and the only thing they can think of is the spiciness. But Korean food is not just about spiciness. There is a sweet and savory food. Ryan dan Alicia Davenport adalah pemilik kedai kopi ini. Seeing the downtown area boarded up as recent as 8 years ago to having businesses like this one next door, this entire block,
and blocks around has been really fun to watch. And I think Samsung's only going to add to that kind of element. Kawasan di kota kecil ini terus berkembang dan Universitas Texas di Austin berencana membuka kampus di lahan seluas 27 hektar yang berdekatan dengan pabrik Samsung dan SMA Taylor. Institut Elektronik Texas dari universitas itu sedang mencari lokasi untuk penelitian bersama dengan para mitranya di bidang semikonduktor termasuk Samsung. Dari Arlington, Virginia, saya Helmi Yohanes dan tim VOA. Lonjakan pencurian dari toko dalam setahun terakhir ini membuat pemilik usaha semakin bergantung pada kamera security, yang juga termasuk dengan teknologi pengenalan wajah. Teknologi seperti ini diharapkan bisa mencegah aksi pencurian, juga namun sebagian pihak ini dikhawatirkan rentan dicuri dan juga disalahgunakan. Sebelum masuk ke sejumlah supermarket, pengunjung kini mendapat peringatan tertulis bahwa kamera security akan merekam data biometrik mereka. Apa data yang dimaksud dijelaskan konsultan keamanan online dari SugarShot. It's using a scan of our eye, or it might be using our facial, our face, or a fingerprint. Supermarket Fairway di New York termasuk yang menggunakan teknologi pemindai ini. Dalam pernyataan ke ABC News, pemilik Fairway mengatakan teknologi ini untuk membantu menekan pencurian barang. Di kota New York, pencurian dari toko melonjak sekitar 45% dalam setahun. Ada lebih dari 63.000 pengaduan sepanjang tahun, membuat gerah pemerintah kota. This is not a city where you can walk into a store, take what you want, and walk out. Guna menekan pencurian, semakin banyak retail dari jaringan toko raksasa hingga UKM kini menggunakan teknologi pengenalan wajah untuk menghalangi masuk pelaku yang berkali-kali mencuri. Pencurian di toko menjadi masalah serius menurut pantauan Federasi Retail Nasional AS. Federasi ini mencatat bahwa dalam setahun bisa terjadi kerugian sebesar 95 miliar dolar akibat pencurian ini. Dan bukan hanya retail saja yang kini memanfaatkan teknologi pengenalan wajah untuk mencegah terjadinya aksi kriminalitas. Sejumlah pusat hiburan juga melakukannya saat ini, termasuk diantaranya stadion olahraga. Pemantauan sedetail dan spesifik ini memicu pro dan kontra. It's very, very difficult to find a pin in a haystack, so to speak, at a large venue or a large event. So yeah, I think you're going to continue to see the technology distributed. For law enforcement, there's some huge, huge positives. On the negative side and the concerning side, we've got a real challenge potentially around how that data is utilized, especially if it's put in the wrong hands. Inilah yang dikhawatirkan terjadi oleh kelompok advokasi privasi seperti Surveillance Technology Oversight Project. We see that in the vast majority of the country, there isn't a protection against this sort of biometric surveillance. You don't even have to be told when it's being done. If someone steals your biometric identity, you can't change your iris scan or your face. When this information is inevitably hacked, people's privacy is going to be compromised for the rest of their lives. Di tengah kekhawatiran soal privasi, retail juga tengah mempertimbangkan perluasan data biometrik untuk pembayaran hingga verifikasi usia pembeli untuk produk yang dibatasi seperti obat atau minuman beralkohol. Dari Washington DC, Nova Purwadi dan tim VOA. Dan pemirsa, informasi tadi menutup perjumpaan kita dalam edisi Sinpo Dunia kali ini. Saya Dewi Manik dan mewakili seluruh kerabat kerja pamit undur diri. Terima kasih atas kebersamaan Anda dan sampai jumpa.